Iya ko bolana Puang Allah Ta'ala yurusu dua mi kuncinna, ikhlas mi sibawa malempu. Tapi iya ko ikhlas ni tau sitongenna tu malempu ni. Makanya masjid itu diurus hanya membutuhkan orang jujur. Musala itu diurus hanya membutuhkan orang jujur dan orang ikhlas. Iyana to melomo mappedeceng, insyaallah. Iyami tu ko sappani keuntungan okko ilaleng masigi e, marocani tu. Nah, iya. Jadi, iyami ko istilahnya menghidupkan masjid sibawa Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bil khusus kita muliakan Bapak Imam dan sahabat Yaspin, Pak Hasan, dan seluruh orang tua kita yang sempat hadir. Alhamdulillah, sukkuruki nasaba musalla ini bisa ditempati sebelum masuk bulan suci Ramadan. Dan insyaallah, mudah-mudahan ini menjadi keberkahan dan tetap menjadi musalla. Itu yang saya wasiatkan beliau, ndak usah jadi masjid, biar ke depannya jangan. Karena sebenarnya ko kita bicara fikih, Imam Syafi'i sangat hati-hati kalau masjid. Kalau musalla itu kan namo de nonroi te mabbere jama de to namadosa. Iyo ko masigi, siddi kampong madosa ko to ko de gaga monroi mabbere jama. Itu jadi masalah. Kemudian yang kedua juga sholat Jumat. Mestinya memang itu sholat Jumat disatukan. Jadi alhamdulillah sigitta, sukkuruki. Tapi makkeda itu gurutta Kali Sidenreng almarhum. Muaseggi je ko mega masigi okko tu kampongnge makanja teppe'na tauwe. Pede malemmami tu. Itu pesanna gurutta. Ada pede mega itu masigi, pede malemmai teppe'na tauwe. Nasaba demi tu nulle mallalengnge mabela lao mabbere jama, apa itu bangun masigi. Pesanna gurutta. Jadi itu gurutta Kali Sidenreng itu melihat dari sisi itu. Ya. Makanya mudah-mudahan ya si musallata yonroiwi beribadah. Makessing lao ri Puang Allah Ta'ala supaya sininna iyaro tau massumbangnge, de napaja mallolongeng barakka pahalana. Lagi, de tu namagampang murusu deceng. Iya, makkeda gurutta Kali Sidenreng itu ko deceng tetta engka tantanganna tu. Iya, de nasiabelang itu malaika e siwe bellisi. Bellisi cawekeng. Engka onrong mappepacci yolo, engka to tu comberangi monrinna. Engka ko engka deceng tu, engka to tu ja tuli reppe. Nah, makanya, pasti kalau mengurus sesuatu itu ada tantangannya. Dan mudah-mudahan ciddi ba kuncinna. Saya sering sampaikan, makkeda iya ko masigi musalla yurusu, tidak butuh gelar. De to nabutuh tau matanre sikolana. De to nabutuh profesor sibawa doktor. Ciddi bawang, yang penting tau malempu sibawa ikhlas. Iya ko bolana Puang Allah Ta'ala yurusu dua mi kuncinna, ikhlas mi sibawa malempu. Tapi iya ko ikhlas ni tau sitongenna tu malempu ni. Makanya masjid itu diurus hanya membutuhkan orang jujur. Musalla itu diurus hanya membutuhkan orang jujur dan orang ikhlas. Iyana to melomo mappedeceng, insyaallah. Iyami tu ko sappani keuntungan okko ilaleng masigi e, marocani tu. Nah, iya. Jadi iyami ko Istilahnya menghidupkan masjid, sibawa hidup di masjid, sisalah. Iya ko ipatuwoi masigi'e, berarti de napaja ibantu. Tapi iya ko tuwo ko masigi'e, de napaja mala bantuang. Itu bedana. Ya nengka sianu, pekko carana nengka tedolongeng. Nah, dan saya tahu betul beliau betul-betul bekerja untuk bekerja keras masyarakat kita di sini. Alhamdulillah, assele'na karesota, yitani ya wenniwe. Jadi tajagaiwi, mammagi-magi, nayonroi makkasiwiang tennang, ri Puang Allah Ta'ala. Macawe'ni massempajang tu. Ya macawe okkoe jamaah, insyaallah. Jadi, walaupun masih darurat, natappa le rimopa bosi, tako bosi. Jadi, tapi insyaallah ko tonroini katu dalle na pabbolana Puang Allah Ta'ala. Ya ko masigi musalla ibangung aja tu maselang ka dallena. Iya, iya na, tapi insyaallah terlibat ki. Makanja ko engka donatur tetapna. Namo ta 50 mi ta 20 mi sebbu siuleng. Ya ko ta 50 sebbu siuleng na 300 tau, genna itu dipake mangata. Jadi bikinkan donatur tetap. Itu tu kanjana donatur tetap, nasaba manessa poleanna, manessa sumbanganna. Engka haddese'na, makkedai Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi. Wa in qalla, namo cedde'mi. Jadi aja makkeda 100 sebbu tapi cicemmi. Namo ta 20 mi sebbu, 10 mi sebbu tapi rutin. Jadi mudah-mudahan itu. Kemudian ini menjelang memasuki bulan suci Ramadan, pada usalai Muhammadiyah mattarawih ni wali ya. Iya, Muhammadiyah sholat tarawih ini malam. Namun kalau kita mengikuti ketetapan pemerintah, harus mengikuti sidang isbat yang dilakukan oleh Kementerian Agama. Jadi yang Muhammadiyah silakan untuk yang mengikuti ketetapan pemerintah, ya besok malam baru. Tapi kemungkinan lebarannya sama. Start Ramadannya ji yang tidak ini. Jadi mudah-mudahan yonroi masigitta mattarawih, yonroi masigitta beribadah selama bulan Ramadan. Engka na imam na kapang. Iya, ada imam yang diambil ini. Jadi alhamdulillah. Kemudian saya ingin sampaikan, makkeda katellumpulengngi, Pak, sitongenna millau dotu. Allahumma barik li fi Rajabah. Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab. Wa Sya'ban, dan di bulan Sya'ban. Jadi dua uleng yonroi millau barakka. Uleng Rajab siba uleng Sya'ban. Kemudian, wa ballighna Ramadan. Tapada pirika uleng Ramalang. Iyaro wa balligh Ramadan, paddoangeng pappalampe sunge. Demi na to makkeda tapalamperi umurukku, makkedami tapada pirika uleng Ramalang, sebenarnya itu adalah doa panjang umur. Jadi dua mpulengngi millau barakka. Bulan Ramadan, iyatu uleng, uletta memetto. Makanya upasengngi tapakkegunai. Betul-betul, ya idi magalae mangaji, ya ngajiki, ya magalae massikkiri, massikkiriki. Istilahnya, iyatu ya tidak mengatakan mutlak harus begini, ndak. Yang penting taliseriwi uleng Ramalang dengan ibadah yang maksimal menurut versi kita. Apa iya ko tauwe meta curi itu siladaki. Istilahnya versita makkeda iya passidakka mi ulle. Iya to naro. Yang penting diisi bulan Ramadan ini dengan ibadah. Tapi iya wita ko tau panrita loppo, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, dan beberapa termasuk Hujjatul Islam Imamul Ghazali, menurut riwayat pura ubaca risalah, makkeda iyaro tau panritae natutu maneng kitta'na ko Ramalangnge. Natutu maneng kitta'na, iyaro mappangajiang fikih natutu, iyaro mappangajiang akhlak e natutu, iyaro mappangajiang hikmah e natutu. Kitta aga nabukka? Iya ko Ramalangngi, akorangngi mani nabukka. Jadi makanya kita di bulan Ramadan ini nanti insya Allah mengajiki. De to wakkeda kaseko pettemma. Tapi usahakangngi digunakan untuk membaca Al-Quran. Makanja, de'pa ga Quranna masigi di. Oh iya, insya Allah mudah-mudahan kita pengadaan Al-Quran di sini bisa. Iya, jadi magampang mo tu. Tu barakka'na tu luar biasa ko mangajiki. Kemudian iya ko mangajiki, ko puraki mangaji, illau dongi, aja tabaca bangi Quran, walaupun sebenarnya sudah benar. Iya ko puraki mangaji, apakah sudah ditutup? Narekko tatutup Quran, illau dongi. Minta yang kita baca itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Mega tu biasa mangaji, mangaji bammi. Iyana pura nakkeda sadaqallahul azim, natutuni, napabbirini Korangnge. Napagguruki tau panritata berdasarkan beberapa hadis dari Rasulullah bahwa berdoalah supaya Al-Quran itu bisa menjadi syafaat. Jadi, yakko purai ibaca Korangnge, illaui barakka'na, illaui namancaji syafaat untuk kita. Bahkan engka biasa tau takkalupa. Iyako mangajiwi namelo temma Koranna, napatemma bammi. Purani matu temma natutuni napabbirini, makkedani alhamdulillah. Tau rogi ladde na iyatu. Makkedai tau panrita, tau rogi ladde na iyatu ko temma i Koranna natutuni nappa napabbiringi nappa makkeda alhamdulillah. Apa iyatu tau mappatemma Korangnge, 70 sebbu malaeka nonno pole ri langi'e, millau doangeng iyatu tauwe, tajengngi paddoangenna. Makanya menurut siddi risalah pura ubaca, makkeda iya pangulutta Abu Bakkareng, pangulutta Abu Bakkareng, natanai sahaba'e, makkeda magai ko Korammu meni ga temma, pura malangi. Maga meni ga temma, makkeda, cedde meni, lima lampa meni, makkeda aja mupatemma iko deka gaga. Napoda metto, aja mupatemma iko deka gaga. Engka pa matu mapatemma Korang to millau doang sibawa. Itu ya, galina pangulutta Abu Bakar. Jadi kanja'na tu ko engka tau mangaji, Pak, namelo temma Koranna, aja tapatemma i jolo. Makanja ko lai sesai tellu surah monrina. Qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, isesa iyaro. To massempajang sunna dua rakang, nappa ipatemma. To massempajang sunna. Sempajang sunnaki, nappaki millau doang. Illau doangi. Iya ko dena iyaro doa Al-Qur'an e tabaca, illau doang khusus ni, tillauni barakka'na Korangnge, mancaji syafaat, mappammula ko laleng kuburu, bahkan dalam sakratul maut, illaui laleng kuburu di titian siratal mustaqim, wedding mancaji cahaya ko laleng kuburu, tillau toni barakka'na Korangnge, na wedding napassalama'ki untuk wija-wijatta, keluargata. Iya tu. Jadi aja tapatemma bawangngi, rogiki tu. Nasaba engka bonus soko tu nalengngi Puang Allah Ta'ala, naberi kesempatan untuk berdoa. Cuma kadang kita tidak gunakan untuk berdoa. Mega tau natemma na Koranna makkedani alhamdulillah tu dicica rewa si. Jadi tapakkeguna iyaro untuk berdoa. Sebab itu saya itu biasa kalau mengaji, upake iyaro. Iya nadapi wettunna makkeda meni temma usesani tu tellu surah. Surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, massempajang sunna. Pura pi tu nappa upatemma, kemudian baru berdoa. Bisa membaca juga doa yang ada di dalam Al-Quran itu. Doa khusus khatmil Quran. Memang ada di situ di, yang ditulis biasa. Tapi kadangkala marejji nabaca te. Ya ko de tanero, de tenero tabaca, doa khususna, pa iya tu ko Korang, aganna illau, nomoro siddi barakka'na. Nomoro dua, iya tu Korangnge pabbura. Iya ko engka lasatta illau doanni supaya mancaji syafaat. Itillaui, makkeda iya Puang ubacaewe tapancaji syafaat illau ko ri sininna lasa-lasa engkae ri watakkaleku. Diminta itu. Kemudian yang ketiga, tillaui nancaji syafaat ko laleng kubur. Menjadi nur. Walaupun sebenarnya fungsinya Al-Quran itu memberi cahaya, tapi makanja ko to millau, illau ri Puang Allah Ta'ala. Jadi aja tapatemma bangi Korangnge. Nah, itu penting saya sampaikan karena kebanyakan orang seperti itu. Kemudian, iya ko ramalangi kan onro millau doang makanja ladde. Itu yang paling banyak kita juga harus berdoa. Paddoangeng kaminang makanja ibaca, passussu dosana. Allahumma innaka afuwun karim. Tuhibbul afwa fa'fu anna. Yaitu ko Allahumma innaka afuwun, itu nasussu memang to dosa, de natutui. Jadi, iyanatu ampai ko biasa ko mattarawe, te iyaro nabaca ko pallawangenna. Tania istighfar, tania astagfirullahal azim. Tapi Allahumma innaka afuwun karim. Bedana istighfar sibawa al-afuwu, iyako istighfar natutu'i. Iyako al-afuwu nasussui. Jaji engka tu dosa ipigau, de niappitang ko sori monri, apa tassussu memettoni. Itulah yang disebut dengan al-afu. Makanya, nigi-nigi tau mappuasa nasibawai teppe dengan penuh keikhlasan dan ibadah sempurna, insya Allah pada tu anak-anak mana loloe baru jajie, pole ri wettanna indo'na ketika meninggalkan Ramadan. Jadi, man qama Ramadan, ada man shoma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Jadi, yaitu mendirikan sholat dengan penuh keikhlasan, puasa yang sempurna. Apa engka to tu tau de napuasa, balas dendam. De to ngessa nanre ko essoi, tapi telluppanni nanre ko wenni. Itu ya. Jadi usahakan berpuasa dengan ini, manfaatkan juga masjid, musala kita ini, manfaatkan insya Allah. Dan mudah-mudahan bisa jendelanya, tapi makanya aja jendelana ko magi, Pak. Cekke. Kemudian dipakai kipas itu. Iya, itu yang paling pokok, insya Allah. Saya kira ini saya juga sebagai Ketua Tanfiziah PNU mengucapkan jazakumullah khairan kasiran kepada sahabat Asvin Arifuddin sudah bekerja bersama dengan seluruh timnya untuk rumah ibadah ini. Dan semua donatur luar biasa. Ini kan nggak sitaung ya? Iya, nggak cukup 1 tahun karena bulan berapa kemarin itu? Iya, luar biasa. Bulan 7. Wah, ini kebut betul ini. Alhamdulillah, barakka'na karesota kana. Jadi, iya miro bawang kada tajagaiwi, jaga, saling menjaga jamaah dengan pengurus, insya Allah, saling mendoakan. Saya kira ini yang penting saya sampaikan, dan mudah-mudahan ada berkah yang bisa kita dapatkan dengan ibadah di tempat ini. Alhamdulillah, mangkalong pekerangan lah, insya Allah. Dua sekali ini. Iya, saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.